Aku ajak aku aja beli. Biasa keliling dulu ya. Ngajak aku parah kan. Pulang. Empat. Sama. Sampai kita Pulang aku. pulang kan? Sudah aku bangun dulu. Berat itu. Bawa juga. Banyakan orang sana juga bapak sudah tahu umur anaknya. Pokoknya di lupa bapak itu umur anaknya, ulang tahun istrinya, ya. Ada urus itu. Ya. Ini pasti ngomel-ngomel tuh kalau ditanya umur nggak tahu. Iya kan? Nanti kita balik. Inilah. Baru baru Pak. Dosa kan di situ nah, nguyak. Cuma punya bentar. Bentar, aku mau nyalakan tower lagi bentar. Berapa? Nih, 3:30. Jarakan mana? Mana ada, aku aja gak dikasih antapnya. Tapi centak bener gak kan? Ya, bentar, ngobrol kelamaan ya. Tarik bawah mau. Tarik bawah mau kita. Biasanya baterai apa? Balik. Ini aja. Jadi besoknya kita nginep saja sama Jumat ya. Bawa mana lagi? Kita kasih goreng.
bigas. Habis ya. Nah kita buka tank itu berapa San? Itu lah. Biasanya ya, kita buka tank itu dengan cara normal.